Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi selamati dinina wa diniyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati muratib hadal kitab as-sayyidil habib Muhammad bin Alwi al-Idrus wa ila sayyidil habib Umar Muhammad bin Salim hafid wa nahasusu sanila hadrati Abu Yahma Sayyidahlan wa ila hinal kiram Gus Malik Salam Gus Mahibur Ridha wa ila jami'i walidina wa muallimina masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, para alumni, jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada kesempatan pagi hari ini, kajian kita saking kita pun niat setelah pada pertemuan yang lalu kita membahas tentang niat belajar dan mengajar sesuai dengan urutan kitab. Kita masuk pada niatul kholwah, niat kholwah, niat mengasingkan diri, menyendiri dari keramaian. Disebatakan saking kitab niki halaman 53, kalau ten buku terjemahnya halaman 80. Zakaro al-imamu Abul Hasan Asyadili lil khalwati asyratu fawaidah. Imam Abu Hasan Asyadili menyebutkan di dalam khalwah mengasingkan diri niku wonten 10 faedah, ada 10 pelajaran. Imam Abul Hasan Asyadili niki seorang ulama sufi, tasawuf yang sangat terkemuka, dikenal di kalangan sufi yang ada. Niki menyebutkan tentang 10 perkara niki. Ampun, 10 faedah dari kholwah. Yang pertama, as-salamatu min afatil lisan. Selamat dari akibat buruknya lisan, ya. Atau menyelamatkan diri dari akibat buruknya ucapan dan lisan, ya. Karena lisan merupakan salah satu perkara yang selain bisa mengantarkan seseorang ke dalam keridhaan Allah, saged mlebet surgane Gusti Allah, tetapi lisan juga bisa menjerumuskan seseorang kepada murkanya Allah sehingga masuk dalam nerakanya Gusti Allah. Niki gara-gara lisan. Ya. Lah dengan kholwah, dengan kita mengasingkan diri kita, menyendiri, ini kita bisa mengurangi paling tidak dari kekeliruan, mengurangi akibat buruk yang dilakukan oleh lisan kita masing-masing. Ngapunten, sebelum jauh melangkah ten bahasan kholwah niki, perlu difahami pengertian dari kholwah, mengasingkan diri. Itu bukan berarti terus kita niki menjauh saking menungso, mboten purun ketemu menungso blas. Sama sekali mboten ngoten maksudnya. Ya. Kholwah niku kalau diibaratkan dalam kehidupan sehari-hari, kalau orang sakit, kholwah niki ibarat obat.
Atau ibarat kita sedang nopo dirawat di rumah sakit. Artinya boten terus uripe selamanya ten rumah sakit. Boten selamanya ngunjuk obat sesuai dengan kebutuhan. Ya. Itu kalau sakitnya sakit dohir, sakit badannya. Lalu bagaimana dengan sakit batin kita? Padahal batin kita ini lebih mudah terserang penyakit daripada badan. Ngapunten, batin, batin sesuatu yang ada di dalam diri kita. Hati kita ini lebih mudah diserang penyakit daripada badan dohir kita. Karena itu dibutuhkan yang namanya kholwah niki wau. Ya. Hal ini sesuai dengan apa yang disampaikan dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bahwasannya yang bagi lil akili, hendaknya bagi orang yang berakal atau orang yang menggunakan akalnya dengan baik, dalam sehari semalam dia membagi waktunya menjadi 4 hal. Membagi waktunya menjadi 4 perilaku. Dulu sudah pernah kita singgung masalah niki, tidak harus dibagi 4 niki terus dibagi roto mboten. 24 jam dibagi 4 menjadi 6 jam masing-masing mboten, ya. Tetapi hendaknya dalam sehari semalam tidak keluar dari 4 hal itu, ya, dalam sehari semalam. Yang bahil akili ayyashtah Allah yashtahila Allah yashhula illa fi arba'i hisolin atau fi arba'i saatin. Hendaknya bagi orang yang berakal tidak keluar, tidak lepas dalam kesehariannya dari 4 hal. Yang pertama, saatun yunaji fiha robbah. Dia punya waktu-waktu khusus yang dia gunakan untuk munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Artosipun punya waktu khusus untuk ibadah mahdhah dalam hal ini. Dan kita sudah diajari oleh Rasulullah Muhammad SAW dengan bahasan sholat. Sholat 5 waktu niku kan wonten waktu-waktu khususnya, ya. Dan tidak bisa dilakukan di luar itu. Kalau di luar itu namanya sholatnya kodok. Kan bahasanya ngoten, ada. Kita biasanya sholat sehari-hari ada niku di dalam waktu. Kalau kodok itu di luar waktu. Niki kita punya waktu khusus dalam bahasa Al-Quran. Sholat ini bagi orang-orang yang beriman, orang-orang yang yakin percaya terhadap Allah, alal mu'minina kitaban mauquta, punya waktu khusus pun untuk munajat. Yang kedua, saatun yuhasibu fiha nafsah. Hendaknya seorang hamba, seorang yang berakal itu punya waktu khusus untuk muhasabah, untuk introspeksi diri, ya. Niki nggadahi waktu khusus. Terserah jenengan masing-masing saged menentukan mana yang kiranya sesuai, yang sekiranya nyaman untuk muhasabah. Apakah memulai hari dengan muhasabah atau mengakhiri hari dengan muhasabah? Ya, kalau umumnya guru-guru kita mengajarkan berdasarkan saking nopo ingkang dipelajari ten kitab-kitab, muhasabah itu biasanya menjelang tidur. Sejenak menjelang tidur atau semantun nopo syariat atau sunnah-sunnah yang berhubungan dengan tidur dilakukan. Mantun niku pun nyiapaken tempat tidurnya, di atas tempat tidurnya mantun dungo-dungo, terus muhasabah, angen-angen aku sedina iki lapo ae, apa yang saya kerjakan, bagaimana hubungan saya dengan istri saya, bagaimana muamalah saya dengan anak saya, bagaimana dengan tetangga saya, dengan saudara-saudara saya. Introspeksi, oh iki apik, muga-muga meneh iso tak jaga kelakuanku iki. Oh iki elek, muga-muga meneh iso tak perbaiki.
Seperti itu, ya. Bagaimana hubungan kita muamalah ketika kita sedang di pekerjaan dengan sesama pegawai atau mungkin sesama pedagang panjenengan sing ten peken. Ya opo aku nglayani pelanggan iki mau ya opo. Opo ono sing kurang, opo ono sing mboten pas, ya. Atau seumpama sepi iki mau, apa yang saya lakukan? Ngentosi pembeli datang itu podo-podo meneng lapo aku. Apa ngelamun, nopo namung sekedar ngrungokno radio, nggih, nopo gawe wiritan, apa ya nopo, nggih. Muhasabah. Itu kemudian agama mengajarkan kepada kita untuk yang namanya kholwah. Ya, kholwah dari kata khola yakhlu kholwatan. Maknanya menyendiri. Ya, menyendiri. Atau dalam bahasa lain kita mengadakan uzlah dari kata azala ya'zilu. Uzlah niku maknanya mencabut. Mencabut artinya melepaskan diri dari keramaian. Ya, maknanya sama, kholwah ataupun uzlah. Dan itu dicontohkan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Sejenak sebelum beliau diangkat menjadi nabi, beliau sering uzlah, sering kholwah teng Gua Hira niku. Ya. Dan kalau santri-santri kepingin mengetahui lebih dalam faedah atau hal yang berhubungan dengan kholwahnya Rasulullah di Gua Hira, pian bisa membaca kitab fikih sirah. Fikih sirahnya Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, ya, mufti Syria yang beberapa tahun yang lalu meninggal. Ya, beliau disebut dengan Syahidul Mihrab. Syahidul Mihrab karena sedone nyun sewu pas mucal ten masjid terus ada wonten bom niku. Ngiten Syria ya, negara Syria masih konflik. Beliau nggih sedo ten mriku. Nggih. Terus nggih ten mihrab, ngatos ngeten niki namine mihrab. Ya, tempat apa? Area yang dikhususkan untuk ngimami sholat niku disebut mihrab. Niki nih. Terus bukan sing niki. Bukan sing tempat sing anu sholat mboten sing pinggir-pinggiran ngeten namanya mihrab. Ya, keseluruhan ini namanya mihrab. Di situ makanya beliau disebut dengan syahidul mihrab, orang yang syahid ketika di mihrab. Ya, niku santri-santri lah ingin lebih tahu bagaimana kholwahnya Rasulullah dan apa yang beliau dapatkan dari kholwah tersebut, bisa dibaca kitab beliau niku, kitab sirah, kitab sejarah Nabi yang gaya penulisannya tidak seperti kitab-kitab yang lain. Selain beliau membagi bahasan sub-sub dari perjalanan hidupnya Rasulullah, juga beliau di setiap bab niku wonten idot. Idot niku makna idoh, mau idoh, ada pelajaran, ada nasihat yang didapatkan. Oh, bab kholwah, apa yang dilakukan oleh Rasulullah, berapa hari kholwahnya, apa yang beliau lakukan, ngoten niku apa pelajarannya. Ya, niki santri-santri bisa membaca kitab niku. Wonten terjemahe ono, terjemahe wis ono. Itu kitab terkenal kok. Artinya kitab itu sudah diterjemahkan dengan berbagai bahasa. Ya. Pun kembali ten bahasan kita niku wau akan pentingnya kholwah dalam kehidupan kita masing-masing. Hubungannya kalian muhasabah itu tadi yang di kitab Tanbihul Ghafilin. Apalagi di zaman akhir seperti ini, zaman yang sudah penuh fitnah, zaman pun boten karu-karuan niki, ya. Mane ten awal-awal ketika musim pandemi kita wonten namanya isolasi mandiri. Nggih, isolasi mandiri nggih kholwah niku lah kan. Nggih. Nggih niki dereng wonten pandemi isolasi mandiri, zaman Kanjeng Nabi pun wonten isolasi mandiri bukan kholwah nih. Itu yang diajarkan oleh ajaran agama Islam. Lah, saking kholwah niku sendiri niku wau balik ten bagaimana
faedah atau pelajaran yang dengan kita kholwah maka kita akan selamat dari afatil lisan, dari akibat buruk yang dilakukan oleh lisan, khususnya lisan kita sendiri. Kajeng ngelokno ya ana apa badhe ngelokno mboten-mboten sing dilokno. Badhe ngrasani wong dhewean ngrasani kali sinten jenengan. Nggih. Iki saking niku wau. Yang kedua, assalamatu min alafatin nador. Selamat dari akibat, menyelamatkan diri dari akibat buruk penglihatan. Ya, menyelamatkan diri dari akibat buruk penglihatan. Ya. Lalu zaman saat ini yo nopo Gus kholwah tapi kali beto HP ngoten. Yo nopo kholwah nggih kirangan. Mone beto HP manten niku apa le? Paketane full dolinan media sosial yo nopo keluai ya dipateni dhisik ya pateni dhisik atau nggih nopo nggih wonten napa-napa mboten kesusu komentar mboten terus tulis komentar lah terus niki wonten gambare wonten video nih ya kalau emang mau ya kita melepaskan diri saking niku wau ya ada waktu khusus ya sekali lagi masalah kholwah mboten kudu terus dinoan mingguan, bulanan, boten. Ya. Sediakan waktu khusus. Namun ngoten mawon. Apalagi bahasan di awal tadi ketika kita sudah nopo boten saged fokus oleh kita niki ibadah dumateng Gusti Allah. Maka kita perlu untuk yang namanya kholwah niki wau, mencari tombo. Pun niku gampangane ngoten. Nomor kali faedahnya selamat dari afatin nador. Lalu yang ketiga, hifdzul qalbi wa saunuhu anir riya wal mudahanah wa ghairiha minal amrod. Menjaga hati. Ya, tujuan ngapunten. Faedah pelajaran yang bisa diambil dari kholwah adalah untuk penjagaan hati dari riya, dari sikap-sikap penyakit hati. Nopo niku hasud, nopo niku sombong, nopo niku riya niku wau. Ya. Ini tujuannya ngoten. Mendapatkan pelajaran karena kita akan sulit untuk mengobati diri kita, mengobati hati kita, khususnya hati kita. Ketika kita masih bergaul, bercengkrama dengan menungso, dan disebutakan kalian seorang ulama Haris Bishir, Imam Bishir Ibnul Haris Al-Khofi, ya Bishir Al-Khofi, Bishir Al-Khofi. Imam Bishir Ibnul Haris Al-Khofi, seorang ulama yang terkenal di zamannya dan beliau alim. Artinya kalau jelasakan kepribadian singkat beliau niki biar kita bisa memahami niki sing ngomong senes tiang sembarangan. Bishir Al-Khofi, ulama yang mungkin tidak begitu dikenal di dunia tetapi dikenal di langitnya Allah Subhanahu wa taala. Kok saged ngoten? Nggih jenengan sing nate menawi nate mireng cerita wonten tiyang nemu tulisan lafdzul jalalah. Nggih, nemu tulisan lafaz Allah terus dipendet, diambung, dimulyakno. Diparingi minyak wangi. Matur niki pokok dimulyakno. Namun tulisan lafaz Allah ngoten. Nggih. Dalam keterangan lain bismillah, bismillahirrahmanirrahim tapi mboten lengkap, suwean. Namun bismillah dimulyakaken. Dipetoten tukang minyak wangi. Minyak wangi sing paling larang, sing paling apik. Apa? Coba jenis iki piro regane? Iki sak botole seumpami sak botole 400.000. Tono arto, aku duwe-duwe 10.000 entuk sak piro? Oh ya gak oleh, wis pokoke kaya ono sing sekirane sing paling apik. Gendek ndi sih? Ditalakan kertas niku. Lho kok tingali. Masya Allah, karena melihat tulisan itu maka
sing gadahi minyak wangi, tukang minyak wangi ini, iya gak apa-apa wis, 10.000 gak apa-apa. Nopo ditolet, noten tutupe, nopo. Demi memuliakan lafat Allah. Beto wangsul bingung, iki deken ndek ndi ya sing aman iki. Tak selepitno ndek goblok, engko lek aku nyepot goblok lugur tambah gak karu-karuan. Ya nopo bingung, salah pundi. Akhire dilek, Pak. Tulisan niku dilek. Ya. Kemudian terdengar hatif, suara tanpa rupa. Ya Bishir, hei Imam Bishir, ad-dom tasmi fid dunya, ad-dom tu ismak fis sama. Ya, ngapunten. Ad-dom tasmi fil ardi, ad-dom tu ismak fis sama. Wonten swara ngoten. Hei Bishir, gara-gara engkau memuliakan namaku di bumi, tak mulyakno jenengmu di langit. Lakune niki sinten? Nah niku tulisannya sinten? Gusti Allah. Loh, Gusti Allah kira wallahu a'lam. Dan hebat beliau. Kita mengenal seorang ulama tasawuf, Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid Al-Baghdadi niku muridnya beliau. Lah ingan Imam Junaid Al-Baghdadi ku cara tasawuf, cara sufi, thariqah kan hebat. Niku tasik muridnya beliau. Ya, muridnya Bishr Al-Hafi, ngapunten kok Al-Khafi, Al-Hafi. Al-Hafi niku maknane nyeker, Pak. Terus beliau ten pundi-pundi nyeker. Ndak pakai sandal, ya. Hebat. Niki sampai ulama-ulama lain mengatakan kano wong sing jenius, pinter koyok Bishr Al-Hafi gak ono rumah saku. Nanti ada seorang ulama besar yang sering mendapatkan keutamaan saking Gusti Allah, dipertemukan dengan orang-orang yang dicintai oleh Allah. Salah satunya, ya, wonten ulama niki nate kepanggih kalian Nabi Khidir. Kepanggih Nabi Khidir. Delok model ciri-ciri Nabi Khidir. Ari parani Nabi Khidir jenengan. Nggih. Wonten napa? Mboten, mumpung kesempatan kepanggih kalian jenengan. Jenengan wis menangi wong sapa wae. Nggih. Kula namung pengin tanglet. Ulama singen ngoten, Pak. Masuk kepanggih Nabi Khidir terus mboten kados sawaan kira-kira ngono nyun helikopter no mboten. Sing ditanglet masalah ilmu. Nggih. Nabi Khidir, "Madza qulta ani Syafi'i?" Napa pendapatnya jenengan ten Imam Syafi'i? Kalau Nabi Khidir dijawab, "Huwa minal autad." Oh, Imam Syafi'i termasuk cara waline Gusti Allah ngono iku al-autad iku. Termasuk wali autad. Niki lek ten cara ilmu tasawuf, tingkatan-tingkatan para wali, ada yang tertinggi disebut dengan wali kutub namung setunggal. Ngandhape wonten wali autad ada 4 orang. Turun lagi ada wali abdal ada 7 orang. Tingkatan-tingkatan wali. Nabi Khidir tangleti Imam Syafi'i niku yo napa? Huwa minal autad. Oh, termasuk wali autad iku. Menawi murite Imam Ahmad bin Hambal, ya napa pendapatnya jenengan? Rajulun siddiq, wong sing jujur, wong sing temenanan. Wa madza qulta an Bishr Al-Hafi? Lah Imam Bishr Al-Hafi ya napa? Lam yukhlaq mislahu ba'dahu. Gusti Allah gak nyiptakno wong kaya ngono maneh sak marine. Nggih. Saking hebate ten Baghdad niku. Ulama lain mengatakan saya tidak menemui orang yang paling berakal, orang yang paling hebat pemikirannya, ya, jenius selain Imam Bishr Al-Hafi. Koyok-koyok sing duwe akal itu tidak hanya ngapunten kepalanya saja. Koyok-koyok rambutnya itu ya berakal. Saking berakali, saking hebatnya, saking jeniusnya. Seandainya rambutnya Bishr Al-Hafi itu dibagekno wong sak Baghdad, karena beliau tinggalnya di Baghdad, tinggalnya di Baghdad. Maka orang sak Baghdad dadi pinter kabeh. Lek rambutnya dibagekno nang dincepno nang sirahe wong sak Baghdad, pinter kabeh, dan itu tidak mengurangi kepinterane Bishr Al-Hafi.
top Pak. Cuma ngapunten, sebelum kula singgung ucapan beliau, lek kita membaca pelajaran tentang manakib dari orang-orang soleh seperti ini, ya, kita jangan hanya melihat masalah karomah, kelebihan. Itu kan kelebihan, ya, karomah itu kelebihan luar biasa, kejadian atau kelebihan luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada wali-walinya terhadap orang-orang yang dekat dengannya. Jangan kita membicarakan karomahnya mawon, nggih mboten nampa membicarakan karomah. Dari situ muncul rasa kekaguman kita, muncul rasa cinta kita kepada beliau. Tapi jangan lupakan kita hendaknya membahas masalah istiqomah. Nopo sing garai tiyang yang salah ngoten niku perlu dibahas nggih. Nggih. Nggih, prosesnya yo nopo? Kita ningali tiyang ngono wong kok sugih yo, duwe motor sakmene, omahe koyo ngene. Mboten bahas niku tok. Ya apa kok wong ku iso sugih ben ya apa ceritane? Nggih, proses. Ngan ningali tiyang-tiyang ya apa? Aku biyen dodol apa, dodol sakono sembarang diusir wong ngene. Proses. Ya, itu yang perlu kita pelajari juga, ya. Agar kita bisa meniru. Gelek nasibe mungkin mboten sami, cuma paling gak metodenya bisa kita ambil. Imam Bishr Al-Hafi niki diterangaken ten kitab Tanbihul Ghafilin wonten ten kitab Ihya wonten. Nggih. Beliau pernah bermimpi kepanggih kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian Kanjeng Nabi matur ngeten, "Ya Bishr, atadri, tahukah engkau alasan apa yang menjadikanmu lebih unggul baina akronika di antara kawan-kawan sak zamanmu?" Ya. Kenapa Allah, alasan apa yang menyebabkan Allah mengangkat derajatmu sampai tekok martabat iki? Gini ku sampai pointer ngoten niku kok. Sampai wis diakoni sedaya, ya. Lajeng ten ngimpine niku nggih jawab mboten semrap, lah mboten semrap Kanjeng Nabi. Napa? Kata Rasulullah, bittiba ikali sunnati. Alasan pertama engkau diangkat derajatmu oleh Allah sampai di martabat ini karena ittiba terhadap sunnahnya Rasulullah. Awakmu seneng jaga sunnahku, ya, istiqomah dalam melakukan sunnahnya Rasulullah. Dan kita kalau bicara sunnah kuwatah Pak, makanya kita butuh ngaji niku kersane semerap salah satunya sunnahnya Rasulullah. Tidak hanya sekedar mengerjakan tapi menghidupkan sunnah, tidak hanya mengamalkan tapi menghidupkan. Napa bedane Gus? Bedane lek ngamalno nggih syukur-syukur nglakoni ngoten tok. Lek menghidupkan niku ngerasakan. Ketika jenengan melebet masjid mangke kajenge Jumatan, jenengan melebet kali sikil tengen, jenengan ngrasakno iki sing dilakoni Kanjeng Nabi. Nggih. Merasakan seakan-akan panjenengan sik tas delok Kanjeng Nabi mlebu masjid gawe sikil tengen. Atau kita masuk sambil merasakan koyok-koyok Kanjeng Nabi dijejerin. Niku maksudnya ihya seperti itu. Ya. Dan fadilah dari menghidupkan sunnah. Awal-awal sing ingin bahas kita kata Rasulullah, "Waman ahya sunnati." Ya. Fa laisa lahu syiddatu adzabin yaumal qiyamah. Kata Rasulullah, barang siapa menghidupkan satu sunnahku, sunnah setunggal mawon, ya, maka nanti di hari kiamat dia tidak akan mendapatkan siksa yang pedih. Niku fadilah dari menghidupkan sunnah, boten namung mengamalkan sunnah. Nggih jenengan mangke salat, ajeng salat Jumatan mlebet usolli fardhul Jumati. Allah ngangkat tangan sunnah, sendakep sunnah. Jenengan waktu membaca doa ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ngraosaken aku ngene iki nglakoni sunah Kanjeng Nabi. Bacaan rukuknya, lek rukuknya akan wajib, ngoten nggih. Ngraosaken. Itu yang pertama.
Yang kedua, kata Rasulullah tentang ngimpinan niku wa khidmatika lisholihin, gara-gara khidmatnya jenengan ten orang-orang soleh. Orang soleh niku lek saking bahasane kata-kata solaha itu maknanya tiang sae. Nggih. Mboten kudu tiang sing sregep ibadah. Apa yang dipandang kita pandang baik yaitu orang soleh. Lho iki yo apik kelakuane, apik bentinane, yo apik hubungane nang Gusti Allah. Salate apik, nggih soleh, tingkat soleh tambah. Ngoten to. Lah kita khidmat kepada orang soleh itu juga ada nilainya. Lari-lari, mari iki lho le, ben Jumatan nih lho, ya. Wong sing Jumatan mesti wong soleh. Gampangane ngoten. Nggih. Karena di luar itu banyak orang-orang Islam sing boten purun Jumatan. Nek wong Jumatan mesti wong soleh wis. Kena pun gampang-gampangan ngoten. Terus kita mau khidmat, mau melayani orang-orang soleh, meniru kelakuannya Imam Bishr Al-Hafi ini tadi. Ya apa ya carane? Dia mungkin memberi kelonggaran ketika lenggah. Wonten tiyang ngadeg rupane bingung golek enggen jenengan geser titik. Nggih Pak kosong. Ini kan pun khidmat. Atau moro-moro meneng-meneng napa? Sandale wong sak masjid diwalii kabeh, gak ngurus sapa ae. Pokok mlebu masjid wong saleh iki. Sepele niki. Ya. Niki urusan masalah khidmat. Guru kita Abuya Al-Habib, guru kita As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki mengatakan al-ilmu qad yustadrak wal hikmatu wala tustadrakil khidmah. Kata beliau al-ilmu qad yustadrak wala tustadrakil hikmah, yang artinya ilmu iso digoleki tapi khidmat gak iso digoleki. Ya, ilmu bisa dicari, di mana khidmat itu tidak bisa dicari, tidak bisa diperoleh. Mboten gampang loh Pak. Nggih. Kita purun ngelayani tiang sanes, melawan nafsu kita untuk merendahkan diri kita, manfaat terhadap orang lain, niki mboten gampang loh niki. Apalagi kalau Allah sudah menitipkan kelebihan kepada kita, nggih. Diparingi ilmu, diparingi sugih, diparing. Mboten gampang terus moro-moro ngrumat, purun merendah, kumpul dengan orang-orang yang mboten gampang loh ini. Ini yang dilakukan oleh Imam Bishr Al-Hafi itu tadi. Gimana nggih, monggo sami-sami latihan, sama-sami latihan. Apalagi kalau kita tidak hanya sekedar khidmat kepada orang umum, tetapi ngapunten khidmat kepada seluruh lapisan masyarakat, apalagi khidmat kepada orang-orang yang tidak direken, ngancani tiang-tiang fakir, tiang-tiang miskin, baik fakir harta maupun fakir ilmu, fakir macam-macam maknane. Nggih sing umum fakir harta. Niku nggih wonten fadilah yang besar dari khidmat kepada mereka. Wong ngancani tok niku lho wonten fadilai. Bukan kata saya, kata Rasulullah. Anak-anak santri sing pingin mendalami lebih lanjut tentang fadilah berkumpul dengan orang-orang fakir. Niki sanes berkumpul kali orang-orang soleh, berkumpul dengan orang-orang fakir miskin. Kalian bisa mempelajari syarah qasidah Maladzatul Aisy. Ada qasidah yang disusun oleh Imam Abu Madian, judulnya Maladzatul Aisy. Ono syarai dewi. Maladzatul Aisy illa suhbatul fuqara humus salatinu wasadatu wal umaro. Kita diperintahkan betapa lezatnya kehidupan ini ketika mau suhbatul fuqara, menemani orang-orang fakir, karena mereka adalah para sultan,
para raja di sisi Allah, wasadatu wal umaro. Wonten keterangan wadah. Nggih. Bahkan saking hebatnya kondisi fakir niki wau, fakir miskin, Kanjeng Nabi ngantos nggadah donga sing mboten pati ditutno kalian umate. Kalau biasanya lek donga niki, lari-lari sing paham mboten purun amin, Pak. Nggih. Kanjeng Nabi niku nggadah donga ngeten munine, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Niki sing paham artine meneng jegedhek gak gelem amin. Lah ya napa? Artinya ya Allah, hidupkan aku dalam kondisi miskin, matikan dalam kondisi miskin, dan masukkan aku di golongan orang-orang miskin. Niku Kanjeng Nabi mboten purun sugih. Niki tiyang meneng gak kawula amin miskin temenan, gak siap aku mas. Niki donga sing sunah niki paling didoi kali. Niki Masya Allah, dengan caranya dengan khidmat itu tadi. Ya, makanya nggih monggo kita sami-sami latihan niru niku angsal derajat yang tinggi di sisi Allah. Nomor piro mau? Loro. Satu ittiba'us sunnah, yang kedua napa? Khidmat. Yang ketiga wa nushika li ikhwanik, kata Rasulullah. Dan riwayat lain wa nasihatuka li ikhwanik. Olehmu seneng nasihat, seneng ngandani koncomu. Niki sebab ketiga Imam Bishr Al-Hafidh diangkat derajatnya kelan Gusti Allah. Seneng ngandani, dijaluk gak dijaluk ngandani. Kadang-kadang teman kita terus senengane ngono ngandani tok gak jaluk anu. Lho mangke nganti ngali. Arek-arek pondok duwe kanca senengane ngandani. Engko deloken, pengen protes, pengen engko deloken. Ketika mulai pengen eling engko. Iya ya, kancaku biyen tau ngomong ngene. Kita melakukan kebaikan dinasehati. Bener sing sampean lakoni apik wisan niku. Ya muga-muga iso istiqomah. Ya, sampean jaga anu ngene temenanan. Ngandani. Kita melakukan keburukan nggih ditegur. Ojo ngono sak anu. Diminta atau tidak diminta. Nggih. Niki seneng ngandani. Lalu yang berikutnya kata Rasulullah, wa mahabbatuka lis-sahabah wa ahli baiti. Dan karena cintamu terhadap sahabat dan keluargaku. Karena cintamu kepada sahabatku dan keluargaku. Wahada, kata Rasulullah dalam mimpi tersebut, nilta, engkau memperoleh apa yang sudah ditetapkan oleh Allah kepadamu koyo ngene iki. Diangkat betul derajatmu mbek Gusti Allah. Iki gara-gara sekawan niku. Lek kita dereng saged, lek kita ngapunten, lek kita kepingin derajat kita niki diangkat kalian Gusti Allah di sisi Allah, bukan di sisi manusia. Saking cerita niku nggih kita latihan. Saking sekawan atau 5 tadi, kalau yang nomor 4 dipisah nggih, cinta sahabat, yang kelima cinta ahlul bait, cinta keluarganya Rasulullah. Ini ya kita latihan dengan kemampuan kita masing-masing. Kalau kita belum bisa mencapai tahap seperti mereka, kondisi seperti mereka, maka fatasabbah niku yo tirun gayae. Bahasane leten syair niku wonten keterangan fatasabbahu illam takunu mithlahum innat tasyabbuha lil kirami falahu. Fatasabbahu, tirun gayani. Illam takunu mithlahum, jika kalian belum bisa seperti mereka, karena niru sikap gaya orang-orang yang mulia itu merupakan kesuksesan. Kok bakal dimulyakno pisan mbek Gusti Allah. Niru nopo sembarang, jangan pingin niru. Aku gak iso niru tak niru klambine, aku tak niru kupluke, tak niru pakaiane. Gayae tak tiru ngene, tak ngene. Niku kita diperbolehkan, seperti itu diperbolehkan. Ya. Karena Rasulullah juga mengatakan man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, barang siapa menyerupai satu kaum maka dia termasuk golongan kaum tersebut. Ya, golongan kelompok tersebut. Ya. Niku Imam Bishr Al-Hafidh diangkat derajatnya kalian Gusti Allah sebab niku. Apa yang dikatakan oleh beliau, salah satu makalah beliau
Ya, salah satu makalah beliau berhubungan dengan pelajaran kita tentang kholwah niki. Beliau mengatakan tidak bisa merasakan lezatnya kehidupan akhirat, tidak bisa merasakan lezatnya ibadah orang yang masih kepingin dikenal menungso. Tidak bisa merasakan lezatnya ibadah orang yang masih seneng dikenal menungso. Napa maksudnya? Seneng geria sum'a, seneng ngetok-ngetokno. Nggih. Nyun sewu Pak, sak mangke tantangan kita lebih besar lho. Makanya napa Kanjeng Nabi piyambak sampun maringi isyarah, wong akhir zaman niku lek iso jaga agamane bisa mengalahkan orang-orang yang hidup di zaman-zaman awal. Ya. Kata Rasulullah alal ma'nal hadis, orang-orang yang hidup di akhir zaman ketika mereka bisa tamassak bidinihi, bisa memegang teguh agamanya, derajatnya bisa diangkat oleh Allah lebih tinggi daripada orang-orang mukmin yang hidup di zaman dahulu, zaman sahabat, zaman tabiin. Kenapa? Tantangan kita lebih besar. Napa contohnya? Nah niki Pak, tantangannya jenengan niki. Ya, masih kholwah HP, kali wiritan, kali disuting, dikasih itu malian, dikenal, di like wong sak Indonesia, di apa nolih, di share, dibagikan, dikasih itu malian. Tiang sak niki lebih seneng didelok wong liya, nggih, lebih seneng terkenal daripada ndak terkenal. Napa-napa didudukno, pin ketok. Lho kula tujuane dakwah, temen dakwah. Nek ngoten tok. Kula mboten niat pamer, kula niat ajak-ajak. Iya. Ya, tanyakan kepada hatimu masing-masing. Lek bahasane Kanjeng Nabi, istafti qalbak, takokno hatimu, temen. Lek kula simpel ngoten tok. Wonten tiyang, anu lha iya. Masuk kula piyambak ngoten, temen. Temen niatmu iku genah api, atimu bersih ngono iku temen. Ngaten tak? Nggih. Nah niki sebagai upaya kita bisa merasakan lezat niku wau. Nggih salah satu jalannya nggih kholwah niki wau. Menyelamatkan diri dari afatul lisan, penglihatan dan hati. Saking riya, saking sum'ah, saking hasud, saking nopo. Niate ngobati hati. Wong niki pancen kholwah niku damel tombo kok. Lalu yang keempat, faedah yang keempat mendapatkan husuluz zuhdi fid dunya wal qanaah minha. Agar memperoleh zuhud di dunia wal qanaah dan menerima minha dari dunia. Ya. Napa maksudnya? Nggih angsal kali niku kita saged zuhud. Zuhud niku mboten kedunyan. Nggih. Napa berarti mboten berhubungan sama sekali kali dunia? Mboten, mboten. Mboten napa kita enggak ada dunia. Tapi dunia tidak kita masukkan dalam pikiran dan hati kita. Nggih. Ya napa ngoten niku guys? Nggih mboten terlalu napa Pak? Di kegem ngoten dunia niku. Nggih. Kemi. Nah niki goleke sora kok yang masuk goleke sora. Sak sora-soroe sing maringi lho Gusti Allah. Nggih. Sing maringi Gusti Allah. Nah terus yo nopo? Kula sikap kula ten urusan dunia nggih pun tidak berlebihan, ada waktunya. Kapan waktune nyambut damel? Nyambut damel biasa. Nanten niku nggih pun wancine wangsul nggih. Wangsul, wancine sholat, wancine istirahat, mboten full 24 jam urusan dunya tok. Kita dengan kholwah berusaha apa? Agar menghasilkan zuhud mboten kedunyan. Ya napa sih cirine zuhud? Cirine zuhud niku wau. Antara lain, nggih, antara lain. Ketika angsal kali ketika ngeculno niku rasane padha.
rasanya sama. Entuk yoga nopo seneng berlebihan biasa, seneng angsal dengan sadean nopo alhamdulillah kayak payu kayak Gusti Allah biasa. Biasa. Nanti ketika mengeluarkan untuk apapun dia, apakah untuk nafkah keluarga kita atau untuk kita beli sesuatu atau digunakan untuk ngelebokno ten dompet kali ngetokno niku perasaane padha. Ya. Al istiwa bahasanya az-zuhdu, tanda zuhudnya seorang hamba di dunia ketika dia bisa menyamakan antara bainal wajdi wal faqdi, antara mendapatkan dan kehilangan. Iki kabeh weweane Gusti Allah, iki kabeh titipane Gusti Allah, sewaktu-waktu ambek Gusti Allah dijaluk ya tak kekno mbek aku. Ngeten tok. Nerima qanaah nika. Niki mboten gampang, butuh latihan, Pak. Butuh latihan. Nggih, Mas yo kula nggih latihan. Kali rakyat kula latihan napa-napa latihan. Nggih. Ki lek wonten Mas kok anu. Wis nek donya Dik biasa. Maklum Dik, donya. Pundi nggih kok ical anu. Wis jarno wis donya wis ilang ya wis. Lho niki kok mambu nih jarno Dik donya. Pengin gak mambu Dik surga engko. Mendorong ngoten. Menekankan dalam diri dan mengajari keluarga. Ojo bingung kehilangan Dik donya. Khawatir, tapi gak hilang di surga. Kenikmatan niku di surga ndak akan hilang, malah akan bertambah. Nggih latihan ngoten. Dan memang ndak sulit, Pak. Nggih kula saged nerangaken ngeten mungkin kilangan sing cilik sean. Kilangan sing cilik. Tapi lek kilangan sing gedhe nggih paling nggih ono ngelune barang ya paling kelasé dereng ngoten. Nggih. Syekh Abu Bakar bin Salim seorang wali besar ten Hadramut mriku, termasuk leluhurnya dari guru kita Habib Umar bin Hafid ya, kan bangsanya Syekh Abu Bakar bin Salim. Niki kelasnya top tapi niki. Kalau maringi contoh mawon. Contoh ada orang yang bisa mencapai tahap itu. Ketika ngaos ngeten niki terus wonten santrine setunggal melebet. Yai, Syekh Abu Bakar penting. Mana kayak kata ngawas ngeten terus wonten lari setunggal penting apa penting ya srene timbali apa juga jenengan sedo kenal lho niki Pak nggih yugane jenengan sedo lho kula niki gak ada yuga lho nggih niki lha kula moro-moro niki ono arek teko sedo iki kelasnya Syekh Abu Bakar bin iki kula ceritakan Syekh Abu Bakar bin Salim tapi mencapai tahap niku yugane jenengan sedo oh iya ya wis lanjut ngawas. Apa iki? Terus nang ngaji ya apa ceritane? Ngapunten saya. Mungkin pikire muridnya gak krungu paling setas. Ngapunten. Apa maneh? Yugane jenengan sedo. Iya wis ngalih wis. Terus ngaos. Ya apa sih ceritane iki? Ngantos wangsul. Nggih. Langsung cedheki malih. Syekh, niku wau kula ngabari yugane jenengan sedo. Ya wis ayo dihormati. Ayo wis mari ngaji nih, ayo mulai dihormati. Kaget bingung santri ini. Jenengan kalau kabari kok biasa kak, kok gak susah kak, nopo ekspresi ini. Lah wong anak titipane Gusti Allah, dijaluk Gusti Allah dibalekno. Lha apa susah? Ojo anakku, ojo sampean ngajari apa ngabari anakku siji. Sing mati sapa? Niki siji tok. Ojo ngabari sing mati iku. San mau teko nang aku, anake sampean. Kok kabeh bojone sampean. Harta jenengan, ngono kok kabeh entek kabeh. Sampeyan ngabari ngono, sepurane sing akeh. Tidak ada satu bulu pun di tubuhku bergerak. Wonten sing saged nyampe kelas ngoten, Pak. Artinya bukan sesuatu yang mustahil. Di cara kula ngoten dikabari paling nggih salap niki melayu kula niki. Dereng sampai kelas niku. Tapi nggih butuh latihan. Niku lho nggih, butuh latihan. Kita nggih latihan sedikit-sedikit mungkin dari hal-hal yang sepele, nggih. Dari hal-hal yang sepele
jenengan rayate masak yok nopo nggih. Nggih nopo kelebihan nopo biasa. Wis rezeki kok Gusti aku rezekiku entuk sambel dina iki kasinen ya wis kasinen mari. Nopo wis disiapno enak kepingin nopo jeneng kita punya sedikit sedikit harta, sedikit uang, kepingin mangan enak aku. Bojone, Bu, masakno sing enak. Ini. Akeh-akeh duweke mek sak mene iki, gawe sak porsi ae. Seumpami lho nggih. Wis siap sak porsi wis mateng. Mas, wis mateng. Oh iya. Kajengipun wingking wonten tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teko. Ono yaiku rek rawuh rek. Ya napa jenengan? Nggih. Manten nyuguhi terus apa kan sukuan masuk wedang tok anu diaturi daharian yai nggih sak wontene. Oh iya langsung iya nang mburi ya napa nggih pun mantun selesai oh gorong rezekiku tak siapno gawe aku mek sak porsi tok dadak guruku teko nggih pun selesai punan nggih nrimo wis mari niki lho saking sepele Pak nggih jenengan saged bayangaken piyambak pun sing pundi mawon duwe-duwe mek 5.000 pengin mangan gorengan sik tas tuku gorengan ono tamu teko seumpamane nggih ya apa monggo niki kancane delok tamune luwe pisan delok modele gorengane dientekno nggih pun selesai pun mboten aduh lapo nyesel aku tuku goreng lapo tak tukokno mboten nggih ngerti ngono tak tukokno wong wis mulai baru aku tuku jane mboten biasa latihan paham lho niki ketoke sepele tapi wangel lek mboten dilatih wangel niki mboten cukup mek memahami tok mboten butuh latihan dalam bahasa ilmu tasawuf latihan itu disebut riyadhah nggih wong iki ana riyadhah niku latihan senes pemahaman lari-lari pondok lho riyadhah niku senes olahraga Gus lah iya olahraga maksudnya latihan kan bahasa Arab pelajaran berikutnya riyadhah olahraga artinya apa ngapunten riyadhah itu maknanya latihan. Sekali lagi kita sedaya membutuhkan kados ngeten niki wau. Kalau tidak sekarang kapan lagi? Kalau tidak sekarang kapan lagi? Mumpung cek wonten kesempatan. Jangan kita kemudian melakukan itu semuanya dalam kondisi terpaksa. Wis aku mari ki ya wis masih ono gorengan gak mangan gak apa. Buah-buahan enak gak mangan apa lah aku loro gak oleh mbek dokter nggih benten niku kelase ya rumah sakit loro disambangi gak ono buah-buahan gak ono gorengan gak ono jajan meneng ae gak wis sabar aku gak mangan mboten sabar pancen aturane ngoten jenengan nggih masa ono barang mbek dokter oh ndak boleh dulu ya gorengan buah-buahan are sing mangan keluargane sing mangan sing nunggoi memang kondisinya seperti itu mumpung belum seperti itu kita masih sehat, masih seger waras, tasik wonten kesempatan, tasik wonten saged napa mawon, terus kita latihan. Dan gini wow, memang tidak bisa langsung Pak, setahap demi setahap. Tahadus binikmah, nyeritakan nikmati Gusti Allah. Latihan saking buya singan. Merasakan nikmati urip. Niki latihannya lek jenengan arek pondok pingin latihan cara nih tidak menikmati sendiri ini tahap awal niki latihan tahap awal gampangane lho ya gampangane arek mari ki mulai ndek kono tuku apa nggih mari Jumatan lare pun Jumatan terngajeng kalau tinggali wangsul Jumatan niku full mereka tuku cilok tuku nopo gak apa-apa pengen tuku kan nikmati dunia nih cilok dunia nih tapi waktu tuku terus bagi-bagi nang koncone gak terus digogem dilepono mangan ambek disingitno ngene wah mari tuku ponen lihat teman lain yang ndak beli saken koncoku iki rek mulai Jumatan gak iso nglakoni sunahe mulai Jumatan tuku-tuku arek iki langsung mulai kan arek gak apa-apa alek mari tuku tak go mulai gelem aku cilok tak kayak sak sunduk berbagi ngoten syukur-syukur pingin munggah kelas ngakek ini gak sak sunduk bagi loro
Tuku apa-apa bagi loro. Panganan sik awakmu. Awakmu sik sing duwe gak awakmu sik. Panganan bagi loro. Isine cilok niku sak bungkus piro? Petang cilok ya loro-loro. Ki pen top maneh pen, kelasé munggah pen. Nggih. Pingin mana? Munggah mana? Kekno dhisik. Panganan sik. Warekmu sak piro, senengmu sak piro, aku karene aku. Niki top maneh isar iki. Ya, lebih isar. Ya kon tak kei bumbune tok ya, ndek plastik gak apa-apa wis pokok ono mambune cilok gak apa-apa. Wis top maneh pen. Berkorban. Dan ini bisa kita lakukan berbagai cara, berbagai macam niku wau. Saking bahasan yang kita masalah kholwat, masalah khidmat, masalah nopo. Niku wau butuh latihan. Nggih. Ngapunten, niki lari-lari mantun niki preyan. Lari pondok mantun niki preyan. Kalau imut hubungan kali khidmat, Buya sing kan mesti mendorong kepada anak-anaknya mondok ten pundi mawon sing seneng khidmat le. Diceluk gak diceluk khidmat nang dalem. Dikenal gak dikenal khidmat. Okay. Saya waktu di Gading ya memang saya khidmatnya telemboten ten Yaihim ten Yaimat. Memang ten Yaiman mboten waktu niku memang ten Yaihim kali ten Yaimat. Lek kula ten Gading. Ya, tapi nggih gini wow diarahkan ngoten. Bahkan apunten tahadus binikmah. Kalau perayaan cara perayaan 10 dino iso nikmati ku mek seminggu le. Buya dulu ngajarinya seperti itu. Kalau lek wangsulan apa liburan mesti tanggal 3 Buya. Loh, prayi pondoke. Nggih Buya. Mulai kapan? Mulai dinten niki. Wangsulan niki lari dinten niki kalau wangsulan seumpami. Kali Buya didukani. Lah pen lapo melok mulai? Lah liburan Buya wangsul. Apa kok mulai bareng kancamu? Niku Buya lek ngajari ngoten jenengan. Lah terus ya napa Buya? Mulai kari le. Lek kancamu wis ganok kabeh, mulai yo kon. Buya sing nek ngajari ngoten, Pak. Engko lek balikan kancamu gurung teko kon. Kula mikir, ya opo iki kongkon mulai kari. Balike kongkon dhisik. Lah kalong preyanku. Nggih ngoten nglatih Buya. Lah terus lan apa Buya kula piyambakan ten pondok mboten lari-lari, tole dhewe. Dadi pas kanca-kancamu mulai jeding ora sik ono. Iku Buya sing nek latih ngoten. Jeding ora sik ono. Kosek ono. Engko lek wis wae balikan ya ngono. Kancamu gurung teko sedina rong dina sadurunge teko balik nang pondok. Deloken apa sing gurung siap nek pondok. Sing sik rusuh nek pondok sing ndi? Saponono. Kan lek ono kancane lak izin sih nyaponi. Nggih Buya. Kaya wong ditakzir ngono sih. Nggih Buya izin. Lah ya mumpung gak ono wong le. Niku lek ngajari ngoten, Pak. Dan itu semua anak-anaknya disuruh ngoten. Latihan khidmat. Ya, untuk latihan khidmat niku wae. Habib Umar nyampe akan ngoten kula percaya. Kata Habib Umar, man kodam niku kula percaya. Wong sing gelem khidmat iku maju. Kula percaya. Iya, Buya biyen ngajarini ngono. Dan itu tadi yang kita sampaikan salah satunya nggih, niki contoh tentang masalah khidmat. Tadi pian mariki aku gak iso khidmat ndek pondok, gak iso khidmat. Kan mariki perayaan mulai khidmat nang wong kampung. Ya, ya kayak mau lho pen nang langgar, gak ngenteni Jumatan, pen nang langgar. Iki wong-wong sing nang langgari mesti wong soleh, wong apik. Meneng-meneng terus sandale diwalik, gak ngurus sandale, gaduk sandale imam tok. Pokok mlebu masjid tak walik sandale mbek aku, khidmat aku. Ya. Atau sekedar lho iku ono sampah di dalan ngan pendet ten kampung di kampung ceritaku di kampung le dudu di pondok kan mulai di kampungnya ono sampah di dalan mau nek ketok tong sampahe cedhek di kono cukup khidmat gak ngenteni pasukan kuning tidak menunggu tuan rumah membersihkan tidak nunggu dikongkon nek bahasane Buya gak pinter-pinter lek ngenteni dikongkon wis seru wajibe pun di pendet tak niati khidmat nang wong liya ini yun sewu. Keberkahan dari ilmu itu salah satunya dari khidmat. Keberkahan ilmu dapatnya dari khidmat. Jenengan semerap tentarim niku wonten namine Habib Alwi bin Syihab. Habib Alwi bin Syihab. Beliau ayahnya Habib Abdullah bin Syihab. Sinten Gus Habib Abdullah bin Syihab? Ngeten.
Habib Hasan Asyatiri, kakaknya Habib Salim niku dijuluki Ainu Tarim. Napa Ain? Mata. Ya, matanya kota Tarim. Artinya pengawasnya kota Tarim. Kakaknya Habib Salim. Habib Abdullah bin Syihab niku dijuluki Kolbut Tarim. Kan sangat bayangkan bedanya antara mripat kali ati niku ya napa? Yang kata Rasulullah di awak iki ono segumpal daging. Idza soluhat soluhasa iru jasadi. Kan ngoten Kanjeng Nabi. Di awak iki ono segumpal daging. Lek iku apik, saawak apik kabeh. Lek iku rusak, saawak rusak kabeh. Ala wahiyal kolbu, ati. Lha kan pusat. Habib Abdullah niku dijuluki Kolbu Tarim. Niki ceritane Abai. Ya. Abai niki murite Habib Abdurrahman Ba'alawi sing ngarang kitab Buhyatul Mustarsidin, kitab fikih. Niku selamatan pondok. Pancene ngaji-ngaji. Cuma ketika ngaji mboten namung sekedar lungguh nyatet mboten. Jauh, damel wedang, Pak. Senengane damel wedang, mboten damel ustate. Damel koncoe sak pondok damelan wedang. Dadi usume ngaji, pokok pun siap anu. Godhog tuya ten wingking, beto gelas alit-alit niku wau, keliling. Koncoe sitok-sitok dikei. Karena mungkin gelasnya terbatas. Lek wis mari balekno yo, kae liyane. Sampai kali rencang-rencangi dinyek. Niki Habib nih, Habib Alwi bin Syihab. Kali kanca-kanca dinyek. Wih, lapo kon ngono-ngonoan iku kuwi. Kon mondok iki Habib Abdurrahman iki mufti lho iki. Kon kayak kesempatan ngaji ndek kono kok kae khidmat tok ae. Ya apa carane entuk ilmu kon? Lungguh kene lho ngaji nyatet tok. Entel, gak aku pengen khidmat. Aku gak sedar khidmat nang guruku tapi khidmat kepada sesama kawan. Niki kelasnya dhuwur lho, Pak. Khidmatan tiang sepa, khidmatan guru biasa. Niki nang koncone khidmate. Sampai akhirnya karena seringnya ta'athar, membekas. Matur ten gurune Habib Abdurrahman. Kula kali rencang-rencang disanjangi ngeten. Ono apa pin dadi apa kon khidmat tok nek pondok kon. Ya, kok akehan khidmate timbange ngajine. Ya, kula ndak melakukan wedang ngeten dilokno kali rencang-rencang. Kata Habib Abdurrahman, Alwi, ketika aku ndelok awakmu ngekekno wedang nang kancamu iku mau, ketika ngaji, saya selalu berharap wong sing kon kei wedang iku ilmune diserap kabeh nang awakmu. Bahasane Habib Abdurrahman ngoten. Dan terbukti, Pak. Ketika mantun nang pondok sing dadi malah sing niku wau. Nggih, Habib Alwi bin Syihab. Napa? Karena gurune ridho. Makanya nopo pertemuan yang lalu kita sampaikan, Said Muhammad mengatakan, aku luwih seneng delok arek khidmat timbangi arek sing sekedar pinter. Ini gua fadilah ngoten. Nah ini monggo pun kita latihan dari kholwah mangke kita angen-angen opo yo sing perlu tak lakoni ndek sisa usiaku iki lapo aku. Monggo kita sami-sami belajar tentang masalah niku. Niku ingkang nomor pinten wau? Nomor sekawan, insya Allah akan kita lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi di zaman akhir kados mekaten, mugi-mugi Gusti Allah menyelamatkan kita semuanya dari fitnah akhir zaman. Semoga Allah memberikan taufik hidayahnya kepada kita semuanya. Kita diberi umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni nafi'ah wa wafiqni amalan maqbula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya.
Rabbi zidni ilman nafi'an afiqni amalan maqbula astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an afiqni maqbula hamdan yuafi namahu ikafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta tajalul hazana idza syi'ta sahla Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bi jahi nabikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam Allahumma inna nas'alukal ilma ladunni wal masyraba safil hani wa habu ya ghani wa na'udzubika Allahumma min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa ainin la tadma wa nafsin la tashba wa da'watin la yustajabu laha bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amal khalisal maqbul wa husna ta'lim wa dilala alal huda wa yasurru bidzalika qalban nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik Allahumma rzuqna taubatan nasuha tuzakkina biha qalban wa jisman wa ruha waj'al akhira kalamina minad dunya la ilaha illallah muhaqqiqina bihaqaiqiha ya rabbah ya ghathah ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.